Siete scemi? Ma che me? Siete passiti? Stanno lì che ce l'ho più fame di me? Sì, sì, sono più fame da lui Ma guarda che prepotenti Loro sì o no, io non devo avere fame Anche io ho fame Io per educazione non dico niente, sto zitta La mia fame non l'auguro proprio a nessuno Mamma, mamma, io ce l'ho fame La mia fame si può tagliare con il coltello Ma state pezzate Ma che c'avete fame pure voi, mo? E io ce l'ho più fame di tutti e basta Insisti, insisti Oh, ma che fate? Ridicata che hai più fame, che danno un priamo a chi vince No, è una questione del principio Ma che fine principio, che fine principio La fame non si misura La fame è come l'onda del mare, l'hai vista? Viene e ritorna Viene e ritorna Dopo un digiuno viene E dopo, quando non mangi, ritorna E poi la fame è un'impressione, ecco È un vizio, un'abitudine, un'illusione Basta non pensarci Eh, ecco, sì Bisogna pensare a un'altra cosa Alla pasta asciutta, per esempio Non ci pensate All'abbacchio, niente Non ci dovete pensare nemmeno all'abbacchio La fame è un'impressione La fame è un' influenza La fame è un'abbacchio La fame è un'abbacchio È un'abbacchio L'abbia è un'abbia Grazie.